Bokajan pen kevangbom Lanka an tharmit keponbom a-truck Howraghat Tiniali along chepharle phang. Ejon Nampi Ingnar kaphirno ajok Hawaipur rat atum kasiksak. Usuka DRC pen leadership training kepadopon. Kardom, neli Birta Live thanbangpi Sami Rini Mailin Timungpi. Lason angton pen birta arjupon iktha. Gari kevek ta pachat ongte kaprek atum kedam kevang atum ta nangkasiksak dun ason dokok titi. Uttar Borbil Lowri Thengpi Police Outpost keparlo Howraghat Tiniali along patuve ajo porphai kep apor ahut Bokajan pen Lanka an atharmit keponbom registration number AS09AC3441 a-truck patuve ajo krongphli atovar Howraghat Tiniali along chepharle phang. A-truck driver pherangke athengno nangkachethan dun ateng ke patuve ajo Bokajan pen Lanka an kepaleji aphan kevangbom ahut nelitum aphrang anat pen ta ihum a-truck kevang kechat parpik ajok neli ta menmen pen khang un-edet ajok pasui pen. Bonta kopai keme pen ajok truck along handyman lapen driver banghini ta areng ahu keso avelang puta nangchethan dun. Phuloni pen Pinchong Rongpi report. Nijang Karbi Anglong keparlo Kheroni Police Station angkang Hawaipur Bakari Phangkaja angkang arlo Nampi Ingnar kaphirno pik ajok rat atum kasiksak. Pini Paipai achiklo niphai 12 arni adap porphai 4 pen non an Nampi Ingnar kaphirno pik ajok rat atum kesung chechak nanglo. A Ingnar kopi kosonlone Hawaipur angkang arlo nanglut chok ajok hidi sok ke-etang ajo anta phalangno lap lapen hemrit anta pri laplo. Bangso along ihum WagonR car number AS02AK3739 ihum Platina bike AS09B6810 agari anta phalangnolo. Lapen hemrit anta pri laplo. Seta Kheroni Southern Range Forest atum aphan birta pi seta Forest Department atum vangvelang pusi rat atum pen ningjepon. Bangso Ingnar aphan koson pensi kiplungji ma pusi rat atum aning kithi hangjolo. Lapen Forest Department atum aphan rat atum aning kithi arset prungsetlo. Nangtum kopi apotlo apor ateng pen vangvedet? Monit thi-et aphi ma? Komane jongsi thengpi erong rotpet lote malom sopor nangne kenepji aphan. Seta non Ingnar hemrit kipri lapen gari motor lapen boring pen langthu pichot kacho-e asok phalangno lap aphi ta nangtum apor ateng pen vangve pusi rat atum pen Kheroni Southern Range Forest Ranger Monsing Tisso lapen ingnam raikom sai atum aphan arset prungset pen aning kithi pen ningjepon. West Karbi Anglong Bureau Chief Joyram Kathar report. Purang kang along non hetjong ingnam Ingnar kevang kosonlone aphutong henodak lone amat do-an ahem anta thibomlo lapen gari anta pahenobomlo non, lasi department asor nangle nanglelo bonsitame laso Ingnar abang non koson kone kang la nungve kedo abang siksa kilone pilone amat un pule la department asor abang nungve abang nangrap nangpo. Kedam kevang osomar atum lo charli anta. Kedam vang osomar atum ta mane non asiksa ke ason jangring chetano la. School dam anta chington. Dam kevang anta pen gari motor aphansi teklo non. Prai humni humthom humphli bak dolo gari phaino ta. Lasi non department asor abang vanglo, boiskin tame vangchot pon manang langchot mai chok chilo ma duty abang laso Ingnar aphan abang koson pensi JCB pen kiplung ma koson pensi laso Ingnar aphan kenep ponsi non konatsi supply ma la aphan ta bebosta nangpo athema ladak nangchot mai chok chidat ko department asor. Lasi laso Ingnar aphan JCB abang bebosta si pon nangpo dak pen. এটা বনৰীয়া হাতী ওলাই আহি ইয়াত ঘৰ গাঁৱতে চব গাড়ী চাড়ী ভঙাই ধ্বংস কৰি আছে। এতিয়া 2 ঘণ্টাৰ পিছতে ফৰেষ্ট ডিপাৰ্টমেণ্ট আহি পালে। 2 ঘণ্টা পাছতে ডিপাৰ্টমেণ্ট মানুহ আহি পাইছে? মানুহ আহি পালে, 2 ঘণ্টাৰ পিছত, 2-3 ঘণ্টাৰ পিছতে আহি পালে। 2 ঘণ্টা। ৰাতিপুৱা 5টা পৰা ওলাইছে, ৰাতিপুৱা 5টা পৰা ওলাইছে। আৰু ঘৰ গাড়ী চব ভাঙাই কিনে এনেকা পুৰা ব্যৱস্থা খতম কৰি দিলে ঘৰৰ। এতিয়া বৰ্তমান হাতী ক'ত আছে এতিয়া? বন বিভাগসকলে এতিয়া কিবা এটা ব্যৱস্থা লৈছে নেকি এতিয়া বৰ্তমান? লোৱা নাই, এতিয়া ল'ব পাই আছে, এতিয়া কেতিয়া ল'ব এইটো আমি নাজানো। কিন্তু ৰাইজে একদম ভুগিত এতিয়া। ঘৰ ভাঙিলে, গাড়ী ভাঙিলে। ঘৰ গাড়ী চব ভাঙি দিলে, আপুনি যাই কিনে চাই লওক। যাতায়াত একেবাৰে বন্ধ হৈছে। অ, বন্ধ হৈছে। স্কুল ষ্টুডেণ্ট যাব পৰা নাই। ষ্টুডেণ্ট যাব পৰা নাই, এনেকে ৰখি আছে, মানুহ ঘৰত সোমাই আছে। পুৰা ইয়াতে ভিৰ ভাৰ হৈ আছে হাতীৰ কাৰণে চব। আপুনি দেখি আছে ৰাতিপুৱাৰ পৰা। আপুনি দেখি আছে এতিয়া। স্কুলবিলাক যোৱা নাই। দিগদাৰি পাই আছে আমাৰবিলাক। ৰাতিপুৱাৰ পৰা এই ইহঁতৰবিলাক ডিমাচা বস্তিতে ঘৰ বি ভাঙিছে। আমাৰবিলাক ইয়াতে আহিছে, এই টিন বজাইছে, টিন চিন এইটো, পেলাই দিছে লাত মাৰি পেলাই। তাৰ কি চোট পাইছে না কি চোট পাইছে বুলি কৈ আছে। হাতীৰটো? হাতীটো। অ। মই দেখাতো দেখা নাই, কিন্তু আহিছে ইয়াতে, ৰাতিপুৱাৰ পৰা আহিছে। ইমান দিগদাৰী কৰি আছে। এই অঞ্চলৰ নামটো কি আছিলে এইটো? হবৈপুৰ চাৰিআলি। হবৈপুৰ চাৰিআলি। হবৈপুৰ চাৰিআলি, এইটো 1 নম্বৰ বেলবাৰী হয়। ইতিমধ্যে আপোনালোকে যে ৰাইজে এগোট হৈ যিটো হাতী খেদাইছে, ইয়াৰ মাজতে বন বিভাগসকলে আহি পাইছে নেকি? নাই, অহা নাই। এতিয়ালৈকে আহি পোৱা নাই? আহি পোৱা নাই ইয়াত। অ, অৱগত কৰিছে নেকি আপোনালোকে? আমাৰ লগতে একো কৰা নাই, কিন্তু দিগদাৰী ভয়তে এনে আহিছে বুলি ইয়াত ঘৰ ভঙাই দিছে ডিমাচা এইটো একজন। আৰু কিন্তু বন বিভাগসকলে এতিয়ালৈকে আহি পোৱা নাই? আহি পোৱা নাই, ছাৰ। এতিয়া হাতী ক'ত আছে এতিয়া? এই ইয়াতে আছে, ইয়াতে ঘৰ ওচৰতে, ইয়াতে আহিছিলে আগতে। ইয়াৰ পৰা আৰু খেদাইছে ভয়তে চব গোট হৈ পেলাই অলপ, ইপিনে গৈ আছে, ইয়াৰ ওচৰতে আছে। Song aro arim ansose kepangtang pon pen longri longpar apharman kachesong karjap thip thekji aphan pura USUKA Diphu Regional Committee pen pini USUKA Tirpi Amei asai hem along songja aseke mate leadership training padopon. USUKA Diphu Regional Committee ameiphu Longsodar Bey kachari pon amei along USUKA Tirpi Amei ameiphu Bibison Teron chetongdun. Song aron alo mate constitution along ketok pon principles, ideology kroi pamesi kam klem nangji. Songja pulote kaiketa herere pin pen hamphang, det, longri apharman sai keklem kedam padopon nangji. Sonsi songja pulote a-ot adur ta mesen lapen ingthir-et nangji pusi mei along chethan chimum pon. News Desk, Birta Live. উচুকা বা সন্মিলিত কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ এই সংগঠনৰ শক্তিশালী ভেটি গঢ়াৰ এই উদ্দেশ্য লৈ পেলাই আজি আমি সন্মিলিত কাৰ্বি আংলং জিলা ছাত্ৰ পৰিষদ চমুকৈ উচুকা ডিফু আঞ্চলিক সমিতিৰ উদ্যোগত কেন্দ্ৰীয় সমিতি কাৰ্যালয়ত প্ৰশিক্ষণ শিবিৰ বা লিডাৰশ্বিপ ট্ৰেইনিং এই কাৰ্যসূচী আমি হাতত লৈছোঁ। আৰু এই কাৰ্যসূচী অকল ডিফুৰে নহয়, আগন্তুক দিনবোৰত কাৰ্বি আংলং জিলাত বিভিন্ন আঞ্চলিক সমিতিতো এই কাৰ্যসূচী হাতত লোৱা হ'ব বুলি আজি এই সভাৰ জৰিয়তে আমি সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিছোঁ।